Tugire amahoro, umutekano n'iterambere aha muri komine yacu. Agomba fata kano kanya kugira ngo nshimire cyane nyakubahwa buramatari wacu yatunganije ino nama, kandi tumwakira muri kino kibanza twateguriwe hano. Nshimira kandi n'abenegihugu mwese kuko mwashoboye kwitaba ubutumire twabahaye nubwo mutabumenye kera, tugashima ubangutsi mwabikoranye. Ni inama yatumwe ko iraritswe nyakubahwa buramatari w'intara yacu dufatikanije n'aha muri komine ya Gitega. Turaza rero gutega amatwi ubutumwa bagomba kudushikiriza, na mwebwe nyene turakeneye intererano yanyu kugira ngo turabe yuko twese twoguma dukorera mu runani, dukora dusenyera ku mugozi umwe, kugira ngo iterambere twifuza hano muri kino gisagara cacu, muri no ntara yacu, rishobore kudushwara, kandi umwe wese yabigizemo uruhara, kuko nkuko nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu abivuga, nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye, ntasaba kutwibutsa yuko iterambere riva kuri twebwe abenegihugu, kandi bisaba yuko dukorera mu runani muri ca civugo ati turi kumwe twese birashoboka. Turi kumwe twese rero nta kibazo na kimwe kidashobora gutora umuti, kandi umwe wese arafise intererano yiwe. Murakoze rero, nagomba no kubatumirira gutega amatwi kandi no kuzirikana neza n'umutima wagutse wakira ibyo tugiye gushikirizwa, kandi twongere dutere n'intererano zacu. Murakoze. Tubakengurukire ukungene mwitavye akanama kuno musi twateguriye hamwe na nyakubahwa musitanteri kihuta, akanama kajanye n'iterambere, iterambere aho tubaye, na cane cane muri kano karere k'amakartier ya Magarama na Yoba. Nibaza ko hariho n'abaje bava hariya hirya, nabo nyene baje kugira ngo dusangire kano kanama, hanyuma tugahejeje tuca tuja n'ahandi kugira ngo tuganire n'abandi. None rero n'akanama gasanzwe, aho tutaganira na vyinshi cane, mugabo tuganira ku kibazo kimwe cyo gutunganya neza aho tubaye. Iciyumviro murazi yuko cari kigize iminsi ikivugwa, yuko twoteza imbere igihugu cacu mu gutunganya neza aho tubaye, ndetse twebwe twari twabanje gufatirwa gatoyi, ahandi hoho basa n'ababihejeje kera, kuko hariho intumbero zaje zitangwa na leta y'u Burundi mu ntumbero ya leta mvyeyi, leta nkozi, yuko abenegihugu bose baja ku rugero rumwe, abenegihugu bose tukaja ku rugero rumwe, maze umwenegihugu akaronka ico afitiye uburenganzira atangorane na ntoyi, kandi ataco yiriwe arasabwa kirengeye ico asabwa n'amategeko. Ariko n'umwenegihugu nawe nyene agasabwa yuko aho ivyo arekuriwe n'amategeko bigarukira atoharenza. Ivyo rero nivyo vyagiye bishika, kandi no ngaha iwacu turashima yuko intambwe ni nziza, mugabo rero hariho akagihaze, na cane cane mu bijanye no gutunganya inyubakwa ahegereye amabarabara. Murazi yuko muri kino gihe leta iriko ikora inguvu zose kugira ngo iterambere risubire riduge mu bisata vyonse, atandi gisata na kimwe gisubiye inyuma, dufatiye ku nyubakwa z'amazu, amazu y'iterambere rusangi, amabarabara, amazi meza, umuyaga nkuba. Ngira nivyo mugize iminsi mwumva bagira bati nta komine n'imwe tutegerezwa kubona idafise umuyaga nkuba. Ubu bariko baritanga kugira ngo umuyaga nkuba uboneke mu makomine yose, ariko kandi n'ahantu hari ibibanza birimwo abantu benshi haboneka amazi, haboneka umuyaga nkuba, kugira ngo ubuzima bwiza bushoboke. Nico kimwe rero no mu gisagara. Na cane cane ngaha anye mu mugwa mukuru wa politike, muzi yuko ubu unye no mugwa mukuru abantu bose, baba Barundi, baba abanyamahanga, bose bacunze ijisho baraba, turabe vya bindi bavuga. Mugwa mukuru wa politike Igitega, ubwo uzokunda. Ndazi ko namwebwe mugize iminsi muza muravyumva, cane cane mu minsi yahera, ati ivyo nivyo babesha, nta mugwa mukuru wa politike uzoshoboka Igitega, hariho i Bujumbura. Mugabo nibaza yuko aho tugeze turabona yuko bishoboka, birashoboka, kubera hariho ugushaka kwa leta y'u Burundi. Rero ni muri iyo ntumbero nyene twifuza yuko igisagara cotunganywa neza, cotunganywa neza. Ndetse nabamenyesha yuko ejo twari kumwe na nyakubahwa mushikiranganje ajejwe inyubakwa, nkora mbaza nti mbega ijanye n'ingene igisagara ca Gitega coba cifashe mu myaka dufite 50 iri imbere, kuko muribuka ko hariho icigwa cariko kiraba, tuti mbega ico cigwa kigeze hehe ko tutarabona ikivamwo? Aca aratubarira ati burya icigwa kigeze kure cyane, ubu rero bariko baratosora utwanyuma, hanyuma ivyavuye muri ico cigwa bice bigenda mu nama nshikiranganji, bice bigenda mu nama nshingamateka na nkenguzamateka, vyemegwe, hanyuma duce tubishira mu ngiro. Kandi aha rero ga si kera, ni vuba. Ariko rero bagaheza bakatubarira bati namwe rero nk'abajejwe intwaro nimubanze mwubahirize ivyari bisanzwe bihari, kugira ngo ntihagire ikintu cononekara. Nihaba gutunganya neza ibijanye n'amabarabara, tuzosange ibibanza bigenewe amabarabara vyose bihari, ata n'agace na gatoyi kavuyeko. Inyubakwa rusangi muzibungabunge neza, hanyuma kandi muhimirize n'abenegihugu bubake neza. Ni muri iyo ntumbero rero murabona yuko ahangaha anye muri Magarama na Yoba n'amakartier ari hagati na hagati mu gisagara. Ni ngombwa rero ko tuba turitegura hakiri kare kujana n'ibihe, kandi ni vyiza, kubera iyo umuntu atunganije neza haherereye bica bigenda neza, kuko ahabaye hagira agaciro, bica bigenda neza cyane. Umuntu ashitse mu Magarama ati namaze kwinjira neza neza mu mutima w'umugwa mukuru wa politiki, agaca abona yuko hariho n'ikintu cyahindutse, niho biheza bikagenda neza. Rero hari icihuta, ntiriwe ndateba, kijanye n'iri barabara mubona ahangaha, iri barabara riva i Bujumbura riza gushika Igitega. Ni migambi ya kera, muga twibaza yuko izoteba ikaja mu ngiro. Tumaze kubaza abakera, baratubariye yuko burya kuva i Bugarama umenga gushika ngaha Igitega, burya aho ibarabara ryari guca hasanzwe harateguwe kandi haratanzwe n'umuzibukiro, metero 41. Bavuga imetero 41 kuva mu mwaka wa 1964 umenga, nimba ntihenze. Urumva umuzibukiro wari waratanzwe kuva hariya gushika ino. Vyumvikane rero yuko izo metero zihari musanzwe abakera murazi n'ibiti vy'imikaratusi iyo vyari, muravyibuka, ibiti vy'imikaratusi vyari, ni ukuvuga hariya hari igiti cy'umukaratusi kinini ya bimwe baca harya, niho ibarabara ryagarukira. Ngira muca muyibona muriko muragenda gutya anye. Urumva niko bahejeje barabitubarira, cane cane dukoranye n'abahinga, twabisabwe n'abaturongoye, abadukurira, ati nimurabe mutunganye neza aho muherereye, bamwe bose mu gace kabo. Ca turitura rero abahinga aba bajejwe ivy'ikirere, IGEBU, barafise n'igisata kiraba ivy'ibicapu, amakarata. Hanyuma turakorana nabo muri cadastre, nabo nyene twarakoranye. Hanyuma kandi turakorana na urbanisme, baraheza barabanza baricarana umwanya utari muto, bararaba bakoresheje. Amakarata basanzwe bafise, bakoresheje kandi n'ingene igisagara cari gitunganijwe kera, barabona yuko hariho abantu bubatse mu kibanza kitari cyo, bararenza, no kuvuga barengeje iparcelle yabo, batera bubaka baja mw'ibarabara. Mu bisanzwe, nk'ubu umuntu ahagaze hariya kuri aérodrome, dufate kw'isengero hajya mu Magarama, uravye wategerezwa gushikana neza ijisho aha haruguru, aha kuri hydraulique. Na nyicubahiro mukuru yiwe turiko turaganira agira ati kera niko vyari bimeze, uhagaze wabona hariya kuri hydraulique, uhabona neza, no kuvuga ayandi mazu yose atondekesheje guhera ngaho nyina, naho muca mubona nibarabara ingene ryaza guhera harya kuza kuduga gushika hariya anye, ati hari habona neza cane. Ati rero vyumvikana yuko abenegihugu bahitije, kandi kuhitiza si bibi kubera barahakoreye ibikorwa by'iterambere ry'igihugu, sicyo narega? Yemwe, umuntu ahitije akahakoreye igikorwa cy'iterambere ni vyiza, ni vyiza. Kibi nuko wohitiza mugabo ntihagire igikorwa cy'iterambere uhakorera. Noneho no gushima yuko abahitije bakoreye umugambi wateje imbere imiryango, ugateza imbere n'igihugu, kuko turabona yuko hanini hakorera abantu basanzwe bafise urudandazwa. None rero kwitiza ni vyiza, mugabo mu gihe hakenewe, urumva nta kundi, turaheza tukaca dufashanya kugira ngo ibintu bigene neza. Ubu rero harageze yuko kino kibanza cobona neza kugira ngo dutegurire abafata ingingo barondera n'uburyo kugira ngo badufashe gutunganya neza igisagara. Ahanini nico catuzana kuvuga tuti rero abantu bari baritije mu kibanza c'ibarabara, nta kundi, batwara utwo bari bamaze kuronka, hanyuma mugabo ikibanza gisubire aho cari kigeze. Urumva niyo ntumbero, kandi nibaza yuko ata n'umwe yoshavura kubera ni ibintu bisanzwe cyane. Rero akanya ko kwitiza twagomba kubamenyesha yuko karangiye, ndetse abo vyega murabibona, hariho ibimenyetso vyashizwe ku nyubakwa zisanzwe zihari. Ahantu hose hari umusaraba utukura, ni ukuvuga yuko ari ukwigiza inyuma, kandi barya bahinga bazodufasha kugira ngo twigize inyuma dukurikije nyene uko bitegerezwa kugenda, kandi mugabo twere dufatanije, tuzofashanya kugira ngo tubikore umwe wese yumva yuko yorohewe kandi aguwe neza. Ico rero nico gikorwa ca mbere nyamukuru twashaka kubamenyesha, yuko mu mwanya tuja kuvugana na mwebwe wo gushira mu ngiro ico cifuzo, kandi ndetse noneho si n'icifuzo gusa, ni ngombwa ko tubikora, ni nk'itegeko yuko tubwirizwa kubikora, hanyuma twumvikana ikiringo co kubikora bizogene neza. Ntitwagarukije ngaho, twaravuganye na nyakubahwa musitanteri wa komine tuti rero hariho abantu bariko barisumamwo muri kirya kibanza, ni ngombwa yuko tubwirizwa kuronka aho bakorera, kuko umuntu wese abwirizwa kuronka ingene akora. Ubu rero nyakubahwa musitanteri ariko aregeranya ibibanza byose bishoboka, byaba ibibanza by'abasanzwe badandaza, hariho ibibanza bariko baratunganya mu isoko, abashatse kuzoca baja mu isoko bazobahereza ibibanza. Hariho amasoko tugomba yuko yokugururwa irya nino mu maquartier kugira ngo turabe yuko twogabanura umurindi munini wo kuza gukorera mu isoko nkuru, ni ukuvuga ni guhanahana abakiriya mu bisanzwe, bamwe bazoje mu masoko azoba ari muri quartier. Hariho n'abandi nk'aba basanzwe bakorera ivy'ubusaramara ngaha, nabo nyene ikibanza cabo kikaza caramaze kuboneka kugira ngo abazohava bace bagenda ahantu bakorera, kandi bashike bakora batabanje guhagarika ibikorwa. Urumva rero turiko turabitegura kugira ngo umwe wese azobandanye ubuzima bushoboka. kuko yaronse aho akorera. Naha rero aho tugejeje ibikorwa, kandi ndabashimira kuko igihe ujya mugwi w'abantu baza gushira ibimenyetso ahantu hose bigaragara ko dutegerezwa kwigiza inyuma, abatari bake mwavyakiriye neza, ndetse benshi baravuze bati: "Erega aterega twari tuzi ko mwaduhebeye." Benshi barabivuze ati: "Twari tuzi ko mwaduhebeye." Ati: "None basha," ati: "Nta kundi." Ndetse hariho n'abaciye basaba bati: "None ntuzeye umugambi woza wova mu nzira kare?" Baraturya n'akara ati: "Nimudutunganye hakiri kare kugira ngo ntitumare umwanya dufise umutima uvyimvye, twiyumvira mbega buca tugira gute, ahubwo tubikore n'ingoga kugira ngo umuntu wese yumve yuko atekaniwe." Ni naco gituma ndetse twaciye dutegura kano kanama gihutihuti mu ntumbero yo gushira mu ngiro ivyifuzo vya bamwe muri mwebwe. Kumbura bashobora gusanga mwese arico ciyumviro mufise, mugabo atari bake baratubariye bati: "Nimutunyarukirize ahubwo kugira ngo dukore dutekaniwe." Kandi ni vyiza iyo umuntu ariko arakora umugambi w'iterambere, ni vyiza ko awukora yumva atekaniwe mu mutima. Rero ico nico ca tugenza, kandi ndazi yuko tutabatevya kiretse mwitebeje. Ni naco gituma murabona je nta nikaye naje nzanye, na musitanteri nta nikaye yaje azanye. Ni ukuvuga yuko ico tuvugana nico kimwe gusa, kiretse hari ikindi cihuta gose mugira muti: "Yamare nimudufashe turonke umuco bigene neza." Ico twifuza gusa nuko ata n'umwe yorenganywa, nuko ata n'umwe yorenganywa, kandi nta mwana n'ikinono. Ni ukuvuga ikintu cose coba cubatswe muri ico kibanza gitegerezwa kuhava uko kizoba kiri kose. Ni ukuvuga nta n'umwe azosigara inyuma y'uwo mugambi. Nkaba rero ndabakengurukiye, kandi ndabona yuko mwanyumvirije neza kandi mwantahuye kandi mwabishimye. Ahubwo nimwikomera amashi, murakoze cyane. Ego, ndabasabe tumwongera amashi menshi nyakubahwa Buramatari. Buramatari nawe nyene yabaye mu baturemesha, agira ati: "Abanyagitega nimwiyemere, mutiyemeye none abandi bazobemera ni bande?" Mbere acagira ati: "Ahubwo duhindure n'ingendo, maze no mu gutambuka umuntu agenda aratambuka agira ati: Gitega capitale politique, Gitega capitale politique." Gushika uno munsi aho jewe novuga ko Gitega uno munsi ari cirore ku zindi ntara. Burya abantu benshi bava mu zindi ntara baratugenzura hemwe, baraza bagira bati: "Mbe Gitega turaba ingene hameze, isuku ni sawa, mbe inyubako ni gute, mbe intwaro ni gute, mbe umutekano ni gute?" Naha rero ku byo bagiye baratwigisha bagira bati: "Ic'umutekano coco ni ca mbere, umwene gihugu acungere neza ahaherereye, ico abonye cohava kitwononera umutekano asemerere hakiri kare kugira ngo tukiburizemwo hakiri kare." Ivyo nivyo gukenguruka. Nuko rero nyakubahwa Buramatari wacu, sinofata umwanya muniniya cyane, bamaze kubaha akanya kugira ngo mushobore kunganira uwo mugambi mwiza. Mugabo ngo ufise ikibazo nawe yoshobora kukibaza mu ntumbero y'uko umuco mwiza uboneka hano. Murakoze. Jewe nagomba nshimire leta mvyeyi ku vyiyumviro vyo kubabara bene gihugu ifise. Iyo ataba leta mvyeyi, rega twari kubona abahinga baza babomora gusa. Muga murabona ko babanje kutuganiriza twebwe. Rero jewe rero ndashimiye aba bavyeyi ko bariko bararondera ibibanza byo gukoreramwo abari basanzwe bakorera aho hantu. Jewe nagomba mbanze mbabazwe n'amareta yaheze, amareta ya kera burya yaratwononeye. Erega ubu abantu bariho ni bashasha, ntibagiye baratwibutsa, ntibagiye baributsa bati: "Ntimurengana aha." Hariho rero abagiye barubaka batazi ibyo ari byo. Icyo ni icya mbere. Ikindi, mbega abavyeyi, kw'icyo cyiyumviro cyiza mwagize cyo kubakira abo bafise aho bakorera, aba bashagaje ngaha bavyagiye hano, hariho ahantu bagiye barubaka kugira baharangurire imigambi, basavye akadeni barubaka. Ubu rero bagira baje ko basambure, nta handi bagira basaba akadeni kugira basubire nabo biyungunganye bubaka ahandi. Yego, abo bakoreraho bagiye kuronka aho bakorera. Abo nabo bari bubatse kugira ngo bapangishe, bagiye kubomora. None ga abanyakubaho, kwaba bose twebwe tugiye gusambura kubera utudeni twahafashe. Ubu rero nta bundi buryo bwo gusaba akadeni ahandi dufise. Ko muri abavyeyi bacu, nimwo dufata mu mugongo. Uwo bagomba nko kungura hirya asubire yubaka, kandi mumufashe mu mugongo kugira ngo asubire nawe yiteze imbere. Ikibazo cyanjye cyari icyo. Murakoze cyane. Utwo twubatse twose ni deni, kandi nivyo. Hariho abubatse kera, kumbure ideni bahejeye kuriha kera, baronse n'inyungu. Hariho n'abubatse vuba, kandi nk'uko abivuze, hariho n'abubatse yibaza ko ari sawa, na cane cane abaguze. Mugabo rero turiko turatera inkuru n'abandi nibo bavuga, hariho uwagurishije umwe yaciye avuga ngo none ntiyahanguriye, ngo abizi, ngo ntiyarazi yuko ngo ari barabara. Urumva yaciye amutwega, kandi ari we yahagurishije. Urumva yuko n'abenegihugu ntitumeze neza kabisa. Mu bisanzwe harya ntawari kugurisha, basi yari gufuma agira ati: "Reka ndagukotesha," kubera urumva yari nk'intizo, bwa ntiyari kugurisha. Ni ukuvuga abagize nabi n'abagurishije, nuko bitegereza kugenda. Hanyuma ku bijanye nuko twobareka mukigiza inyuma, nta ngorane. Naho mwoshaka mukagira muti muce mutunganya utuntu tumeze neza, mugabo mwigije inyuma, nta ngorane, nta ngorane kabisa, uzobikora. Nimba mugira muti tubafashe kwegera ibanki canke microfinance, tubafashe kugira ngo babahereze n'amafaranga, muce mubikora neza cane, nta ngorane, nico tubereyeho, tuzobafasha, nta ngorane, nta kibazo. Gusa mwumva ni ukwitunganya neza gusa kugira ngo ibintu bibe vyiza. Twe dukeneye yuko twese tubaho amahoro kandi twumva yuko tunezerewe, hanyuma ico umwe ashoboye akagikora ku neza y'uwundi. Gusa tunezerwa nuko mwumva yuko ari ikintu nkenerwa gushigikirana naho kugira ngo umugambi uje mu ngiro neza atagipfuye. Ico tubereye ngaha. Tuzoheza rero dufashanye, tugire inama n'indongozi zanyu, hanyuma arico dushoboye kugira ngo turabe yuko namwe mwokoroherwa mu gushira mu ngiro uwo mugambi, duheze tugikore. Urumva yuko turi kumwe. Umukuru w'igihugu agira ati tubwirizwa kugira urunani rw'intamenwa muri ca kivugo ciwe, ati turi kumwe byose birashoboka. Turabashimiye cyane kubona muciye mukora ububangutsi kugira ngo mutwegeranye. Icya mbere, nitwa Ntinduka Zabiro, nkaba ndi umwenegihugu wo ngaha nyine muri quartier Magarama. Tumaze kubona bariko barapima, bamwe bamwe byarateye amakenga, abandi nabo barabura nyine ico bovuga bivanye. Ariko nk'uko mwabivuze ati kera uko hari hameze, ati warahagarara epfo kw'isengero ukabona kuri hydraulique, nibaza yuko ntigikwiye neza nk'uko je noba ndakizi, nubwo ntari umukurambere cyane. Mu bisanzwe ibarabara ryava epfo gutyo nyene rishitsa kuri rape, harimwo aka déviation gatoyi nk'uko nyene ubona hakoze, gusa sinzi amametero yoba yaraharuwe ico gihe. Mugabo tuduganyira ibarabara ryose gushika kuri hydraulique hariya ruguru, uko twe twavyumva kera, bivanye nkeka n'intwaro zari zihari ico gihe, batubwira yuko ari uguhera ku ikaburimbo imetero 6 ushikana kuri parcelle y'iwawe. Niko twavyumva, sinzi ko n'abandi aha boba ariko bavyumva nk'uko twavyumvise. Uruhande twe duherereyemo ngaho nta caniveau ihari, ni uruhande rumeze nk'uru nyene rwo ngaha kuri rape. Ico gihe twafatira ku metero 6 uvuye ku ikaburimbo, hanyuma imetero ukaca uzihera kuri izo 6 usubira inyuma, ikitwa ko ari parcelle y'iwawe. Sinzi ko habayeho kutigishwa cyane canke kutabimenyeshwa gose, muga niko twakuze tuvyumva. Ico gihe niko vyapimwa muri iyo myaka. Hanyuma ikindi naco nashaka gusaba, murabona abantu benshi bari ngaha, washaka aba bantu benshi bubatse kwibarabara, ico noba nizera neza, benshi se abavuka ngaha Igitega. Novuga ko ari nk'abantu baje kugerera Igitega, hanyuma barahagura. Mugabo imvuka Gitega burya benshi sinibaza ko bakiri ngaha kwibarabara. Benshi bagiye bagurisha, abo bandi baca baza bagura, bagurira abo imvuka Gitega. None urumva abo bantu baguze nabone kubera ya mareta nyene turiko turavuga, ntibigeze bumvishwa yuko aho hantu canke izo metero ho kubakirizwa izingana gute. Nkuko nagomye ndagisubiramo, twe twumvise ngo ni 6, tugapimirwa 6 n'ama bornes yagera kuri 6 nyene, niho parcelle yatangurira. Mugabo uyu munsi twarabonye baraje gupima, kandi umugambi ni mwiza wo kwagura igisagara. Mugabo rero amakenga dufise nayo nk'aya mugenzi wanje avuye ngaha. Uravye umuntu aba yarakoresheje uburyo, uravye umuntu aba yarubatse, uravye kuko twe twagiye kubona bavuga ngo ce duhera inyuma y'umuserege twinjira muri parcelle yiwawe, hagacasigara izo metero 6. Ku karorero mfatiye nk'aho jewe ntuye, uhereye kuri parcelle, uhereye ku muserege usubira muri parcelle, nta nzu n'imwe mu karere turimwo isigara kw'ibarabara. Mugabo ico twabonye ico gihe ko ni kaburimbo bari barishizeho tujya turokosima duto duto twerekana ko atari umuserege uhabaye. Twahera kuri ku kaburimbo gushika kuri parcelle, twaje twinjira rero gusubira inyuma twubaka ayo mazu yo kwibarabara. Cyari ico nashaka gushikiriza, mutwumvirize. Sinzi ko tuzogenda uko nyene mu buhombo uko nyene, sinzi iyo bizogarukira, kuko urumva twabayeho tuzi ko ari metero 6, hane nizo twubahirije, n'abatari bake nibaza ko ariko babizi. Hanyuma akabazo kagira kabiri nashaka gushikiriza nyakubahwa buramatari wacu: aho dusanzwe dutuye hajya, mwarigeze kuba mushikiriza yuko hari umugambi wo gukura amamanga mu ma quartiers ya Gitega. Hanyuma ndibuka ko ico gihe mwagize intambuko yo kuhashika, muranabibona yuko dufise imanga itugeramiye cyane, kuko umuserege uvana amazi ruguru uca muri parcelle iwacu, ukamanuka utumbereye mu mwonga. Mugabo iyo manga yaraduze cyane, ishitse ku mazu. Aha tuvugana nibaza ko ata metero isigaye idashikira inzu ya mbere, kandi uko imvura igwa ku munsi ku munsi iyo manga iraguka. Hanyuma twagomba gusaba rero yuko nk'uko mwabibonye mwarahashitse kuri terrain, twagomba kubaza none hari kiriko kirakogwa kugira natwe amazu yacu ntarushirizeho kubangamirwa canke kugeramirwa n'iyo manga? Sawa, murakoze. Kuri ico yuko ibarabara byari bizi ko ari gusiga imetero 6, nibyo, ahatari hake washaka ni navyo vyubahirijwe. Mugabo rero hari haho usanga vy'ukuri bizwi neza n'abubatse babizi neza yuko bubatse ku miringoti itwara amazi ya Regideso, ku nsinga za Regideso. Ndazi ko murabizi, kandi murazi iyo insinga n'imiringoti itwara amazi ya Regideso biba biri inyuma ya parcelle. Ni ukuvuga ivyo biri indani muri parcelle, uca wumva yuko uba warinjiye, bica bigaragara. Kandi none abamenyesha yuko iyo ibarabara ryagarukira, burya abahinga baramenyesheje ko bitakunze ko bashikayo, kuko iyo bashikayo ni ukuvuga yuko inzu zitari nke zobomowe. Dufate nko mu gace ko hajya hakurya muri Yoba, ndazi ko mubizi. Naho twaba tuvuye ngaha tukagenda ukaraba iyo borne iri, uca ubona yiri ni kure, ni kure. Urumva ahubwo twakoresheje ikintu kugira ngo reka basi tubanze tuboneshe, hanyuma ibisigaye bizokwigwe mu nyuma ingene vyogenda. Mugabo tubanze tuboneshe ibishoboka. N'ahandi iyo tugira tuti tugarukire iyo ibarabara ryagarukira, vyari kuba bigoye gose, vyari kuba bigoye gose. Harya hafashwe ingingo yoroshe, dufatikanije n'abahinga kugira ngo turabe yuko ibintu vyinshi bitopfa. Ahasigaye je ndazi yuko atawe barenganije. Ndazi naho twofatira kuri ico conyene c'imiringoti itwara amazi, intsinga za Regideso z'umuyaga nkuba, usanga vy'ukuri ari ukuri kwibonekeza, ni ukuri kwibonekeza. Ndazi ko abatari bake bari hafi. Baragize bati: "Twari tuzi yuko ngaha hari intsinga, twari tuzi ko hari intsinga, ahubwo twari tuzi mugabo ko babiturekeye kubera twamaze umwanya muremure." Ico nico gusa kumbure kubona abenegihugu batabimenyeshejwe hakiri kare. Urumva rero ni uko gusa kumbure haciye umwanya muremure ata muntu awujije ati: "Yamare aho hantu ntimuharime." Mugabo rero ingorane naho babuza ntibareka kubikora. Muriko muragenda mugaca kwibarabara, muzorabe burya ibarabara ryose imetero 6 uvuye kw'icaniveau haryanye nta kintu na kimwe kiba kihari. Mugabo usanga nk'abarimyi baca bagomba ahubwo no kuzibira icaniveau kugira ngo baje kurima no mw'icaniveau. Nivyo mwama mwibonera, twama tubibabuza, mugabo kenshi ntibakunda kuvyubahiriza. Rero iyo hageze gushira mu ngiro umugambi niho haca haba ikibazo, ugaca usanga umuntu yaramaze gushiramwo uburyo bwinshi, bigaca bigorana. Rero nibaza yuko ni ugutahurana, kandi ntimuze mugire ngo ni ukubanka, oya, ni ukubakunda. Muze mubikore mubinezererewe cyane, muze mubikore mubinezererewe. Ni naco gituma tubwirizwa gufashanya kugira ngo bizogende neza, nta muntu n'umwe azoheza ngo arenganywe. Nico gituma bajya baje bazoza tukaganira, tukaraba aho ibarabara ribwirizwa kugarukira ata muntu n'umwe yidoze, kandi ndazi yuko bizogenda neza cyane. Hanyuma ku kijanye n'amamanga nayo, amamanga by'ukuri arahari, kandi ahanini vyaturutse nyene ku kubaka nabi igisagara. Burya iyo habaye kubaka nabi igisagara bica bituma haza amamanga. N'ubundi mu gihe tutokinga ndazi yuko bizogorana. Nk'aha anye ahajya haruguru naba ahantu na hamwe basi bocisha ibeni yuzuye ivu kugira ngo usuke muri irya manga, uhakura hehe? Nta na hamwe. Noneho kugira ngo zibire imanga ntubanza kuyuzuza none ibivu, none ubona wobicana he? Umwe arahateguye, hamwe arahateguye, ni sawa. Rero muca mwipanga rero muci ico ni igikorwa. Kandi rero ubu ho twari dufise n'amahirwe, ubona ko ibivu bariko barabisukaho bidakenewe, baja kuzibira n'amabarabara harya izege. Nk'ayo turatubwira tuti umuntu wese ariko arubaka, ariko arakura ibivu, nabizane mu Magarama ku Kinogo cose, baracugara bakakizibira. Mugabo rero haca haza n'uruhara rwa bene aho hantu, bati: "None ko amazi n'ubundi ategereza guca inzira y'ahazoca?" Gaca tubwira ati: "Reka dufashanye, duterateranye, umwe azana ibeni y'igravier, undi y'amabuye, undi y'umusenyi, turondera agasima, umusitanteri bishobotse akaduterera, duterere twubake aho amazi azoca ntazosubire kubomora." Biragenda neza. Gende murabe hariya mu ntuzeye inyabiharage, bariko barabikora neza kandi bigenda neza. Urumva rero twese twumve yuko ico gikorwa ni icy'iwacu, ni icy'iwacu. Twubatse nabi ni ingorane, twubatse nabi ni ingorane. Muganga ubu twipanze neza, birashoboka yuko nk'izi nyubakwa zizoba ziriko zirubakwa ejo muzotangara mubonye amachantiers azoba aduza n'amachantiers ya leta yose, ibintu bikomakomeye. No kuvuga tuzoba dukeneye ahantu turunda ibivu. Muri ico gihe duca tuzibira ayo mamanga, hanyuma tukaba turaba ku buryo atamazi asubira konona, hanyuma ce tuhatera n'ibiti, tuhatere n'ivyatsi, uzoca usanga atari imanga n'imwe isigaye. Muga tutavyitunganijemo neza, ibivu bazoza kubisuka aho bidakenewe, usange turiko turahomba. Rero nibaza yuko ari igikorwa ca twese, dufashanije bizokunda, bizokunda. Kuvuga ko abubatse ngaha nabo rero ari abaje bava ahandi kure, birazwi, birazwi mu gisagara nuko nyene. Nuko nyene niko bimeze. Mugabo urumva nta kundi, tubwirizwa kuvyitunganyamwo neza gusa, tukaraba yuko ata bintu byinshi vyokononekara nk'uko vyatunganijwe, hanyuma mugabo umugambi ukabandanya neza. Murakoze. Mwatubwiye yuko hategezwa gutunganywa neza igisagara, cyane cyane dufatiye ku mabarabara. Hama nk'uko bagenzanje babivuze, bamwe twaje tuharonka mbere tugurira n'abandi bahaguze, tugasanga baramaze gushyiraho izo nyubakwa. Urumva rero uko mwabivuze dutegerezwa kubitegera kandi turavyakira. Nkaba mbere nshimye yuko mwaje kutugirisha inama. Mu vyo mutubwiye rero hari ivyo muvuze ko muzodufasha. Ku vyerekeye ingene twokwigiza inyuma, tukongera tugashobora gukora utundi dukorwa tujanye n'ivyari bihahora. Ariko nagomba nsabe mwongere ko mudutomorere igihe mwatekanije ko vyoba vyokorwa, hama bikenewe na twebwe tugire ico tubivuze ko dusabe. Urabona turi benshi, nari nifuje ko mubanza mukatubwira ko jewe novuga ivy'iwanje, nohava nsanga hari abandi baca bavuga ati: "Wewe urikunze", cyangwa hari abandi bavuga bati: "Je ndifitiye uburyo noca ndabikora." Nibaza ko rero twohera yuko mwebwe ngo tubwire ikiringo mwatekanije kugira ngo dushobore kubikora, na cyane cyane ko mwatubwiye ko mushobora kudufasha tukegera abo dufasha kuronka uburyo, ko murabona ibikorwa nka bijya uburyo ntuca uburonka, nta buba buhari. Gutyo rero tweza tukumva ko twokora tunonokewe nk'uko mwabivuze. Hanyuma ako nagomba kongera ko kajanye n'ivyo nyene, nk'uko mubizi, nk'uko mubitubwiye, murabona ko imbere kwibarabara hari hatekanijwe guca imiringoti n'insinga za Regideso. Hanyuma mu minsi iheze mwari mwasavye ko dutunganya imbere y'impangu kugira hase neza, ibi byo gushiraho amabuye canke gushiraho agasima kugira hagume hasa neza. Ariko rero nagomba ngaruke mudushikire Regideso, kuko iyo habaye panne iraza igasambura, igatera yigira, nta na kimwe isubira gukora. Umva rero twagomba yuko turamaze kubona nk'ibujumbura ahasambuwe basigara bonyene barabandanya bakahubaka, mugabe igitega bashirako utuvu. Sinzi ko biyumvira ati tuzogaruka tuhafurire ukundi, muga ntibasubira kugaruka. Rero ikibazo canje cari ico, kugira ngo nuhire ivyo abandi bavuze, kugira ngo tuze kugenda twumva ko tuvyumva kumwe. Hanyuma naho mwavuze ko muzodushikira rero, muzoce muharondera n'ingoga, kuko tumaze kumva igihe bizodutera intege kugira ngo dushoboye kuronka ahantu boca badutiza uburyo kugira ngo tuce tubandanya dukora ibikorwa bisa n'ivyari bihari, mugabo dukurikije ayo mategeko. Murakoze. Ico nagomba mvuge coco, nyakubahwa Ramataca agishikako, ngomba kuvuga yuko umuntu iyo yagize kubibatsa ibintu bimutwara igihe, hanyuma kubibomora, kuvyimura naho nyene bigatwara igihe. Bagomba gusaba, kuko ari umugambi muje gushira mu ngiro woba wari uriho kuva kera, kandi urumva twebwe abenegihugu ntishobora kuwanka, uko biba biri kose turabunezerwa kuko ari uteza imbere igisagara. Ica mbere twagomba gusaba nk'igisabo ku ruhande rwo wanje, kumbura tushobora guhuriza ko n'abandi, mukaduha ikiringo kumbure coba kiri hejuru y'umwaka kugira ngo umuntu yitangure. Sinzi uko mwabiteguye. Kigira kabiri, uko ibarabara gikoze, mwaravuze yuko ari guhera ku i caniveau ugahora imetero 6, kandi niko biri. Ariko uko ibarabara ritunganijwe, hari ahantu hatari ama caniveaux, ugasanga hari ibarabara cyangwa ugasanga hari accotement y'ibarabara. Mbega umuntu azoca ahera hehe ko ata caniveau ihari? Kigira kabiri kuri ico nyene, turi muri ko turaganira n'abakurambere, baratubwira ko iri barabara iri turikoresha riri ku ruhande rw'ino kw'i côté ya Magarama. Aha hari caniveau, haba hariho amasederi, hakurya hakaba hari irindi barabara kumbe ryari ryagutse. Mugabo uno munsi mutubwiye yuko ibarabara tuzohara imetero 6 tuzi ino, abo hirya bagaharura imetero 6 bagenda hariya. Muba murabiravye neza ko atari ku ruhande rw'ino baba bahomvye, canke atari ku ruhande rwo hirya baba bahomvye? Kumbere nkibaza ko muzobitubwiramwo. Icanyuma ngiye kurangiriza ko bamwe twasanze basize ko ama croix atariho turi, kumbure abariko barabikora barahari imetero, mugashize croix imbere, ntashire croix mu mbavu, avuga ati uwo muntu gushika aha. Kumbure umuntu ati nigigwa nje inyuma imetero canke nigigwa nje inyuma isantimetero, hagiye usoba gusanga barengejeho ikirenge kimwe canke ikiganza kimwe c'isantimetero 10, bigaca bituma utabomora, ugahindura gusa ishusho y'ico kintu, ugasanga cyukwizamba norme y'ibarabara. Mu gihe muza kubishira mu ngiro, coba ari nk'igisabo, abo bantu boza kubikora bopima, kumbure bakoresha ivyo mwabahaye baza gupimisha, akaba ati we turabona ko wokwigira gusa metero 5 inyuma, aca amenya uko akora. Nico gituma twasabye ko muduha umwanya, ariko mwadukoreye ivyo bintu. By'ama limites y'aho umuntu yogarukira, muzaba mukoze. Murakoze. Mu bisanzwe nempereye ku cyo Mutama yavuze, burya uri kuraraba utuntu tuzobomoka n'utuntu twegamiye ahari kugarukira intuze y'inzu, kugira ngo hari inzu ikwiye izobomoka. Nta nzu ikwiye izobomoka, ni ukuvuga nta n'imwe. Hariho aho inzu yo kubamwo izobomoka hanini. Je nibaza yuko atari hanini cyane, mugabo henshi na utu tuntu bagiye bubaka commerciale twogira kandi murazi yuko navyo nyene mu bisanzwe n'amategeko navyemera, ko bavuga bati leta niyitunganya amasoko, hanyuma kuko leta niyitangisha amakori n'amatagisi. Mu bisanzwe umuntu agombye kubaka ikindi kintu, naho nimba ari isoko ryiwe canke iki, naho nyene akaja inama n'abajejwe intwaro kugira ngo bigere neza. Rero je nibaza ko ahanini ni utu tuntu twagiye duhomekwa ku mpangu, duhomekwa ku ruzitiro. Mugabo ndazi yuko nko ngaha anye nko ngaha ndazi ko bazokwigira inyuma ahatari gato aha kuri ino shengero nyene ko bamimbariye abahinga. Nibaza yuko si vyinshi bizokononekara, mugabo uburyo bwobwo buzogenda turabizi, uburyo buzogenda turabizi. Rero naho bashize ko ibimenyetso atariho muri je, nibaza mu gihe cyo kubishira mu ngiro barya niho bazoba bari kugira ngo dufashanye. Wewe ukura kwaka, hariho usanga azokura ko akababa gatoyi, aho uzosanga akura ko ijya nyubakwa yose. Urumva rero nibaza yuko atamusi wishibere, mugabo ico tuzi coco hariho ibitari bito bizovako kugira ngo ibarabara ribone ryaguke kandi bimere neza, namwebwe mukore mukorera ahantu hameze neza. Ikintu gikomeye gusa nuko twovugana umwanya. Murabona yuko twebwe twashimye kubikora nk'uko ahandi bagiye babikora, kuko hariho aho baciye babikora babishyira mu ngiro ubwo nyene, aho baciye bashyira mu ngiro ubwo nyene. Ndazi ko mwagiye murabikurikirana, ndazi ko abatari bake bagira bati aha natwebwe tugomba dushikirwe. Uriko uratembera uvuye ahandi ukabona ingene biriko biragenda, nabagira ati aha natwe tugomba dushikirwe. Ne nta bavyibaza none. Kandi mwarabonye umwanya vyakozwe mu mwanya muto. Rero no kubera iyo ari intumbero y'igihugu, urumva nyene tugerageza kubishira mu ngiro mu mwanya utari muremure. Abaye umwanya muremure ntivyokunda, kuko na twebwe urumva vyoca bitugora. Rero nibaza yuko duhanye ikiringo c'umwanya mutoyi nta ngorane, mugabo vy'ukuri ntaworemesha yuko kuja hejuru y'ukwezi vyokunda. Kuja hejuru y'ukwezi ntubugire ngo vyokoro. Kuja hejuru y'ukwezi ntivyokoroha. Ni ukuvuga yuko mu bisanzwe naho mwoca mutangura, mugabo bikaboneka yuko muriko murakora, sivyo none? Mugaca mutangura ibikorwa, mugabo tuyagira ati tirimi buri inyuma y'ukwezi n'inusu hose hazoba ebana hera. Urumva ko hoba ari sawa, hoba ari sawa cyane, hoba ari sawa cyane. Ikintu kigoye ni inzu yo kubamwo. Inzu yo kubamwo turazi yuko usanga igoye, mugabo utwo onye barakurako amatafari neza, hanyuma ayo matafari bakuyeko niyo muca mukoresha, sivyo? Kiretse abakoresheje ay'ivyondo, kuko ntazogaruka nawe ntawo kubakisha ay'ivyondo mu mugwa mukuru wa politike, ntivyokunda. Mugabo urumva ibikoresho biri harya nivyo muzokoresha. Urumva yuko gusambura ho nta ngorane, kubera muzaba muriko murategura ibikorwa, sivyo none? Muzaba muriko murategura ibikorwa, kuko ibikoresho biri harya nivyo muzoheza mugasubira gukoresha. Je numva ahubwo yuko ni igikorwa gishobora gutangura n'ubu vuba, turiko turategura yuko hagomba hasusuruke. Noneho dufise n'amahirwe, hagomba hasusuruke. Dutegura rero guca tubandanya twubaka neza utuntu. Duhimbaye tumeze neza kugira ngo bizogende neza. Murumva yuko ni igikorwa ehego kirafata umwanya, mugabo dushobora gutangura n'ubu nyene kugira ngo tube turategura neza mu kurindira ko turonka udufaranga. Nimba ari uja gusaba akadeni mw'ibanki, aba aragasaba, mugabo ariko arategura, yegeranya ibikoresho, ashira ku ruhande, yegeranya, ashira ku ruhande, yegeranya, ashira ku ruhande, abonesha n'aho azokubaka. Urumva aza kuturonka udufaranga yahejeye kuhabonesha neza. Urumva yuko ari ikintu gisanzwe cyane, kandi nibaza yuko turiko turabifashanya bizogenda neza. Hanyuma kandi hariho wavuze ikijanye na harya mwatunganije ku mpande no ku mpande z'ibarabara. Nivyo, turashima, naho nyene mubona yuko bidasa neza hatari hake, hatari hake ntibisa neza. Rega mu mugwa mukuru wa politike burya aha twebwe tubwirizwa guhiganwa. Mbega i Bujumbura babikoze gute? Dutegerezwa gusha tubasumvya, dutegerezwa kugira vyiza gusumba i Bujumbura. None muzi yuko politike ari itwara n'ubutunzi, politike nitwara n'ubutunzi. Tutegerezwa kwiyemera rero umugwa mukuru wa politike, tukagira utuntu twiza. Ibisigaye Regideso tuzovugana, iyo bagize ahantu bace baraba ingene buhasubiza uko hari hameze. Nibaza ko vyoba ari vyiza hakaba no kuvugana, nimba ari ahantu ho gusiga akantu umuntu apfundikiza gusa, baje gukora bagaca bakuraho, bagaca basubizaho, babivuge hakiri kare, aho hantu hategurwe. Muriko murakakora neza ku mpande, mubikore muzi ibikenewe. Rero nagomba tubakengurukire, dukengurukire abajeje intwaro bashoboye kubegeranya kugira ngo tuganire. Ariko ndabasabe ntihagire umuntu agenda atwaye umutima mubi. Ufise umutima mubi turaba aho noca mbabara. Ufise umutima mubi kuwo mugambi nahiriza urutoki. Inga uvuge igituma ufise umutima mubi. Sindavyemera yuko ugiye ufise umutima mubi, sindavyemera. Umutima mubi burya nampagurutse nari mfise nuwo nagira njane, siwo nari naje nzanye, kuko numvise Buramatari wamenga ariko arasozera inama. Niwo mutima mubi nari mvanye ngaha, wamenga kumbura hari ivyo twaba tugenda tutavuze. Muri make rero nashaka subira inyuma, ari ikibazo. Umugambi twawumvise kandi ni mwiza. Bamwe baje gupima ariho turi, twarayaze n'abahinga. Ariko rero hariho ikintu twagumye dufise ko amakenga. Bamwe turakorana n'abandi baturiha amafaranga yabo. Hanyuma rero umutima mubi nagira mvane ngaha ati nitwoja kure y'ukwezi. Burya rero natwe turafise ama engagements tuba twaragize, ama contrats y'abo bantu dupangishije. Burya muntu arashobora kuba bivanye n'ingene yitegura n'ibivanye n'umugambi yakoresha, ugasanga yarishe amezi 6, urupapuro ararufise, jewe ndarufise. Muri make rero muraturekuye tubirukane ku kwezi kumwe ata matata azodukurikira twebwe? Icyo ni ikibazo canje ca mbere. Ikibazo ca kabiri, muti ko tuzi yuko twebwe ati irya yari ntizo, kandi nivyo niko biri, yari ntizo. Ariko mu gihe yari ntizo, turazi neza yuko na komine yahabombokeye gatoyi, kuko hajya kuziya ntizo yarahacisha agatasi. Yego, komine karonkako uko twaronka na komine yararonka. Mbega ko tuzi yuko mu gutanga nka impôt foncier, ikori ry'agataka, bakoresha bijya bipimo nyene bihasanzwe, ngo mwarategekanyije kugira ngo ubu ayazokwishuzwa ajya ama documents, ama dimensions azoba yarabaye yaramaze guhindurwa, kugira bakorere kuri ivyo biharuro bishasha hamwe vyoshoboka? Ico kibazo nosaba ko nyakubahwa umusitanteri ari we duha umuco. Murakoze. Burya ibyo gutoza amakori n'amatagisi birafise amategeko abigenga, harimo n'ivya impôt foncier. Nuvuga yuko inyubakwa ihindutse usubira kubiharura gushasha, hanyuma ugaheza ukariha ibijanye n'ico kibanza ukoreramo nyene kimeze. Kandi ko ndose n'aka kanya, kumbure nanje ngire ico mvuze gatoyi ku vyagiye birashikirizwa. Numvise benshi nivyo murahuriza kuri bimwe, usanga henshi ahazosamburwa hakorewe ibyo kudandaza. Ni hake tugerageje kuraba hoba hari amazu yo kubamo. Yababwiye nyakubahwa buramatari yuko muri komine turiho turitegura kugira ngo turabe aho tuzokwimurira baba abo badandaza canke abatubona bakora imyuga itandukanye nk'ibi vyo kubaza. Umuntu wese turabizi yuko ashobora kuba umwe n'uyu afise ikibazo kimwega kitaraba n'abandi. Twebwe imiryango iruguruye, uzokumva wese afise akamubaki kwerekeye ingene ubuzima buzoca bubandanya aho yokorera, araza twegere muri komine, hanyuma turabe ibishoboka dushobora kumufashamwo, ko turagomba yuko nivyo iterambere riza tukabonesha amabarabara, mbese hashobora kuza n'imigambi myiza vuba yo kuyagura. Namwe murabona ingene iri barabara ryari risanzwe rimeze, ryaga cane, abantu, imiduga, amapikipiki, amakinga bihurira hamwe, amasanganya aha, abantu twigwa turahamba. Nibaza batanu umwe atonezerwa mu minsi iza twumvise yaciye ya mabarabara agenda abangabanganya, bimwe twita autoroute. Kandi nanoneho ndazi naho n'uzo wasigaranye parcelle aho kw'iryo barabara izokigira agaciro uri kuri autoroute, nugira bisa no kuba uri kw'ibarabara nk'iri. Ivyo rero twovyitegurira kandi tukabinezerererwa. Kandi na komine murumva yuko twe turipanga kurondera ibindi bibanza vy'amasoko canke ivy'abanyamyuga bashobora gukoreramwo. Muzoheza rero mutwegere, umwe wese turabe ingene tumufasha gutora inyishu ikibazo azoba afise. Murakoze. Bisanzwe inama si vyiza yuko yoba ndende gose, ari n'ikibazo kimwe, ibaye ngufi niho saba, ahubwo mugaca muja mu bikorwa. Ndazi ko benshi ngaha dutunzwe no kwiruka, aha muca muja kurondera amafaranga, ahubwo mbona yuko umenga twabatebeje. None rero ku kijanye nuko kumbure abubatse usanga bafitaniye ama contrats n'abari basanzwe bahakorera, ivyo birumvikana, mugabo n'abahakorera barashobora kubitahura. None iyo umuntu, dufate nk'ubu unye bishitse, mugabo nuko umuntu atavyifuza, hakaba nk'isanganya, hanyuma aho hantu umuntu yakorera hakabomoka, rero ntashobora kurindira yuko uhasubiramwo ukahagira neza, akazoheza ahagaruka akahakoreramo, basi ya misi agaca abandanirizako. Hari ingorane iba? Nta ngorane iba. Urumva byose ni ukumvikana. Ubwa mbere hose ingingo uzoba wifatiye wewe wenyene, ni ukuvuga azobabona yuko n'abandi bavyemeye, azobabona yuko n'abandi bariko barakora ico gikorwa. Ari ukwigiza inyuma, muzoheza mufatanye ako kanya ko kwigiza inyuma, abaronka aho barakorera, hanyuma watunganije aca agaruka. Ingorane ni iyahe? Ico ni ikintu mwumvikana kugira ngo bigene neza. Mugabo gusa ndazi yuko ntaca agenda gutyo nyene yaraguhaye amahera. Oya, ntaca agenda gutyo nyene. Aca agira ati: "Reka ndakureke basi uhatunganye neza, mugabo tubanze duhagarike tuzoharurire usubiye kwinjira." Ese ko bica bigenda ntuzeho ko bica bigenda gusa? Mugabo azogira ingorane nabo usanga bari bashizeko ahatariho, bagaca babura aho basegenyereza inyuma. Aho rero niho hazoca haba ikibazo. Naho kuzoca kuba kuganira, nibaza yuko bazovyumva bakabitahura. Bibaye ngombwa yuko abajejwe intwaro babafasha, nico tubereyeho, musitanteri nico abereyeho, chef de zone nico abereyeho. Tuzoheza tubafashe kugira ngo ibintu bigende neza. Mvuze ukwezi cyangwa ukwezi n'igice, mwaciye mwumva umenga muracitse inkokora, mugabo nibisanzwe. Je nababariye, shiramwo yuko igikorwa tugitanguye ubunyene, dutanguye kwegeranya ibikoresho. Ibikoresho biri harya nyene, ese bijya nyene. Erega shira mu mutwe yuko ari ukwegeranya ibikoresho, turoza amafaranga, duce twubaka vyiza, kandi bizoca bigenda neza cane. Muzoca mubona yuko ataca umuntu ahomvye. Je ndazi yuko inyuma mumaze kubona bitunganije neza, muzohora na musitanteri mumusorera agacupa ati: "Bwawo nimwatugiriye neza cane, nimwatugiriye neza cane." None rero turabakengurukiye, kuko inyabiharage naho nyene hariho agace gatoyi, naho nyene babwirizwa gutunganya neza, baturindiriye. Tugomba naho nyene dusimbireyo, kugira ngo tuganire naho nyene bakora ibintu bumva yuko baremye umutima. Twe turifuza yuko twama dukora ibintu habaye kuja inama n'ingingo, kandi nivyo vyiza kuja inama n'ingingo, ntihagire umuntu yidoga. Umugambi ukorwa wabanje gusigurwa. Nabo nyene Nyabiharage niyo tugomba tuje ryari tuzoba turi Isonga, naho nyene kuko bategereza kuhatunganya neza. Uwundi munsi naho tuzoba turi mu yandi makomine. Ntimugire ngo ni ngahe iwanyu gusa ga, oya, no mu makomine ahantu hose haci ibarabara rikuru babwirizwa gutunganya neza kw'ibarabara kugira ngo bigende neza. Si mwebwe mwenyene rero, ni ukuvuga n'igikorwa ca twese, kandi tugikore tunezerewe, tugikore umutima uri mu nda utuje. Gutyo niho n'Imana izoheza ikaduhezagira, igahezagira n'imirimo twama turiko turakora iminsi yose. Imana rero ibahezagire, murakoze cyane. Twebwe umugambi turawushigikira 100%, turawukunda. Mugabo ingorane ya mbere na mbere, iriya musanteri yavuze ati ikiringo ni ukwezi kumwe. Sinzi kaba yavuze kwezi kumwe cyangwa umwaka umwe, nibaza yari kwezi kumwe. Kwezi kumwe, jewe mbona ibyo bintu ntibishoboka vraiment, ukwezi kumwe. Ikindi, twe dufise hari waje kwidodane ni mabiro z'ishure, mabiro z'ishure. Ni umugambi mwiza, mugabo icyo kiringo mwavuze k'ukwezi kumwe tubona ni ingorane. Ishure riri munsi, ibiro ziri kw'ibarabara. Ikindi, je nasanze iwanje barure gutangura kaburimbo metero 8, nagize metero, mugabo ndaraba ruguru yanjye hari Monseigneur Archevêque, nta x iriwe, alors que urabe ingambo yiwe nta metero 8, nta metero na 6 ziriyo. Iyo narizi tugaburana n'uri munsi ibarabara n'uri ruguru 4 4 peut-être mushatse wese amweke muzagira 8 ino n'ahandi 8, cyangwa 6 yenda 6 tukareba. Mugiye kuraba hariya uru clôture ya Musenyeri, en tout cas nta metre, imetero musanzwe ni metero 3 cyangwa 4 maximum. Nka jewe nivuga nihereye ko ni ntuntu mu muryango, kuko jewe akazu kari kwibarabara ne nagerageje kukubaka kandi nkurikije ibisabwa n'amategeko y'ibarabara, mugabo nasanze siho nahora, nasanze hariko imisaraba ya rouge. Nibuka ko mu kukubaka ari nagurishije itongo inyabututsi mu kagari, hanyuma ndaza ndubaka. Umudamu yaranyiyamirije cyane gose, yarazi ko nca ndayarya. Mugo ndamubwira nti: "Wowe uca igitoki ku mwaka cyangwa urya ibigori ku mwaka, mugabo ku kwezi uzohora uronka icyo ufungura, kandi iyo uja kubisoroma usiganwa n'abasuma." None ubu gushika ubu, ejo ku mugoroba niho nabibonye, naraze gukorora amosozi, kuko ndazi ko bijya bintu bibaye atagufyinata mu mugambi w'iterambere niko bimeze. Ariko nkasaba ngira nti sinzi ikintu muba mwiyumvira kugira ngo murabe ingene mwoheza mugashumbusha abo mubigiriye, abo iryo terambere riguyeko, kubera ko jewe ntababesha hari haciye iminsi nakiriye aka avance k'amezi 4 ko mu farumasi gashaka kwinjira ngo acururizeyo. None gushika ubu sinzi icyo mwoshobora kudufasha, kuko uwo mugambi nta n'umwe atawushigikiye vraiment. Hanyuma sinzi ihumure muheza mukaduha, kuko numva umenga twebwe bato bato rero tugiye gupfa rwose, kuko umuzo w'igisagara mu minsi ihe hose tuca ama étages. Urumva nka twebwe ntavyo dushoboye, sinzi ko muzoguma mubigira gutyo nyene. Ubu gushika ubu ijambo ryanje ni iry'umubabaro. Sinzi ingene mwompumuriza, sinzi ingene mu ejo bizogenda kugira ngo tubandanye twigisha abana, tubagaburira, tugire amahoro ya Kristo. Bwa mbere ho nagomba kubanza kumuhumuriza mutama, umutima ureke guhungabana, umutima ntuhungabane, ahubwo umutima nureme, kuko. Si nabi babaronderera, ahubwo ni neza. Kandi ni ibikorwa habaye kumvikana no gufashanya kugira ngo bigende neza. Ahandi kumbure hari igihe usanga baca bagira ati: "Kuraho, kuraho, kuraho, kuraho." Mugabo twe twashimiye yuko tubanza kukiganira kugira ngo ubwa mbere hoho uja gusubiramwo inyubakwa abikore atariko aridoga, yumve ko ari ku neza rusangi, ku neza rusangi. Hanyuma umuntu asubiye inyuma gatoyi, mu bisanzwe uko usanga leta n'izari zarahaciye zashoboye gutunganya ibikorwa, nuko kenshi na kenshi tudakunze kubyubahiriza, nuko tudakunze kubyubahiriza. Ndazi nk'abakera murabizi, aha ngaha murazi barabara ryari rihari nyine yingana na harya haruguru. Bantu babarira ati harya hari barabara, ni ukuvuga hari barabara, si abantu, ni barabara. N'ubu bisigura yuko rihari. N'ubu bisigura yuko rihari. Niyo hagira ati rero ahanye kushika mu Ruyigi mu Rutana izoba ari autoroute, urumva birazwi yuko ibarabara rihari, kuko kubera mu mpapuro birahari, birahari. Twamye tuganira n'abantu isonga, ati yasha, ati isonga rero, ati mbe murabizi, ati hariho ibiti birebire vy'imikaratusi. Nzi ko muvyibuka, abantu ba kera, aho bijya biti byose vyari bipanze birebire, harya niho ibarabara ryagarukira, hariya niho ibarabara ryagarukira. Mugabo urabona yuko hose kwaciye kuba kugira harya niyo hagira ati tugomba turyubake rya barabara rero, baca bazana ca gicapo, bagaca bazana n'impapuro batangiye kumizibukira, baca bagaragaza imbere yacu ingorane. Mugabo no kuja usanga abagira ingorane ni bande? Abaje kugura, washaka abagurisha bagurisha. Ingorane dushikira ni ukutubahiriza ibiba vyategekanijwe. Hanyuma ku bijanye n'inyubako kw'ibarabara, birazwi yuko ari ahantu hatari harateguwe ikaburimbo, ibarabara ryagutse, basiga imetero 6 ku ruhande n'imetero 6 ku ruhande. Aho rero nimba nk'abo muri urbanisme canke cadastre barihenze, hazoba kukiganirako. Barya bahinga baje bazoheza baze barabe impapuro, barabe itongo iyo riva niyo rigarukira, barabe n'intoze n'inyishu itababaje kugira ngo umuntu yoroherwe. Umugabo urumva tubwirizwa kubonesha kugira ngo ibarabara rise neza. Hanyuma ku kijanye n'uko umuntu aba yari aka avance, naho twari hariya mu Magarama, nuko nyene bavuga ngo reka nk'ubu usanga dufise ngo avance ngo y'amezi ngo angahe, ngo 6, ngo amezi angahe, ngo nico gituma mwari mukwiye kuduhereza ngo n'imiburiburi ngo nk'umwaka. Toya, ntivyokunda, ntivyokunda. Urumva mu gihe iba ari n'intumbero usanga n'ahandi bariko barakoresha, sigaye iwacu gusa, mwashaka sinaha mu gisagara gusa, no mu makomine yose, ahantu hose haca ibarabara, tubwiza kubona yuko intuzeye uko vyategerezwa kuba bimeze vyubahirijwe. Urumva ni hose rero umuntu ashobora kuba yariye ideni na nakivuze, mugabo bitavuye kuri wewe, uca ugira uti iyi contrat twayisinyiraniye, twayisinyanye ko twayisinyiraniye, nta kundi, reka wewe wanze wihangane, wokwinjiye ku ndwiza, mugabo uce wihangana ukwezi, uzoja kwinjira namaze gusubiza inyuma gatoyi, kuko ntivyavuye kuri wewe. Wumvise akugoye, abajejwe intwaro niho baba bari, chef de quartier ababizi, umusitanteri ababizi, agaheza akagufasha ati naye ko bitavuye kuri we, banza ubangire gatoyi, banze yigize inyuma. Urumva ari inzu, kwigiza inyuma n'ibisanzwe. Ikigoye gusa ni mu gihe udafise aho usegenyereza. Aho niho uca usanga bigoye, kuko uca usanga ari ngombwa gukuraho. Mugabo uraheza ukigiza inyuma, kandi kwigiza inyuma ntibisaba umwanya muremure cyane. Ni ukuvuga yuko ibikoresho uzokoresha mu kubaka ari inyuma uca ubikura imbere, ni ukuvuga ko igikorwa uca ugitangura ubunyene. Erega nuko nyine, oya, urongereza kuko urumva umaze gusambura ntiyabura ibitakara. Ivyo byo turabizi twese, turabizi. Urumva ni ukuvuga yuko uca ubanza mu kubahiriza hahandi. Ndazi ko benshi ntibaberetse, ngira ngo ati muzogarukiriza ngaha, mugabo bazoheza baze hamaze kugira intuze kubomora, gira ati we noneho ugeza ngaha anye, hanyuma ka anye ukabomore, hanyuma uce utangura wubaka ino ngaha no hiyo hirya, uce wigiza inyuma, hanyuma igire ubikore neza. Benshi rero bavuga ati duhe akanya karekare. Tuhe akanya karekare, ahubwo ko bari kubatevye. None ko mbona n'ubundi ivyo muzokoresha, ivyo muzoba mubomoye, ahubwo muca mutangura ubunyene kugira murondere ibikoresho mu kubomora, hanyuma mwe murarondera udufaranga, uko ndazi ko ari gusaba akadeni kugira ngo umuntu ashobore kubaka ivyo byose, twese turabizi. Udufaranga tuze kuboneka wamaze kubonesha aho uca ukora, bica bigenda neza cane, uca usanga atangora. Hanyuma rero urumva ikiringo nticoba kirekire vy'ukuri, nticoba kirekire cyane. Kandi noneho hariho nk'abo bitagoye, nka zirya bijya vy'imbaho vyo birumva no guca umuntu aba arakura vyihuta. Ivy'intuze vy'ivyuma baba baragize naho nyene, hari aho usanga haruguru bashinze igiti kimwe bine, bagaca bashirako ubwatsi hejuru, ugasanga bahagize saramara. Urumva nk'ivyo baca bagira intuze, si ivyo mu gisagara, mu murwa mukuru wa politike. Nyakubahwa musitanteri ariko arabaronderera ikibanza ciza cane, ciza cane, aho abantu bose bazokora ibijanye no kubaza bazoheza bagakoranira. Kandi naho sawa, hamwe n'umuntu agiye ati jewe ngiye ngomba kugura igitanda, ngomba kugura akabati, ngomba kugura intebe nziza, aca amenya ati ivyo biherereye ahanaka, agaca agenda. Ico ni igisagara gitunganije neza. Mugabo umwe wese aje ahabonye akabanza, aca ashinga intuze, agashira kwihema, aca atangura kubaza. Urumva ko kaba ari akajagari kameme. Nivyo kunda umurwa mukuru wa politike, nivyo kunda. Ibintu vyose bitegeza kuba bitunganije neza. Urumva rero tuzofashanya, hanyuma habe kubishyira mu ngiro mu mwanya muto, kandi ata muntu n'umwe arinze kumererwa nabi cyane ku bijanye n'uburyo. Tuzofashanya rero. Aha kwari kugira ngo tuyamenyeshe gusa, muga ntimwumve ko ari igikorwa cy'iwanyu gusa, natwe turafisemo uruhara, tubwirizwa kubashyigikira kugira ngo bizogende neza. Na nyene cubahiro umukuru w'igihugu agira ati tutari kumwe ntivyokunda, ati muga turi kumwe twese birashoboka. Ni ukuvuga yuko tuzokoranirako bikagenda neza. Abaye nibo nabari nimwashaka mukagira mugatuma musitanteri canke jewe ati turonderera ibanki iciduhereza intuzeye akadeni, ubu nyene duca tugijako, hanyuma muce ibintu bice bigenda neza. Urumva rero si igikorwa c'umwe, ni igikorwa ca twese. Mugabo ikintu twifuza ni uko tucumva yuko ari igikorwa ciza kameme, kandi ndashima yuko nta n'umwe avuga ngo ni igikorwa kibi. Twese turavyumva ko ari igikorwa ciza. Kimaze kuba ari ciza, duca tugikora tunezerewe, kuko ni iwacu, haguma ari iwacu, haba heza. Hanyuma rero natwe muba muduhaye intege nk'abarongoye intwaro. Dufashe rero, dukeneye amabarabara meza, dukeneye amabarabara yagutse, dufashe. Mugabo ngo tugiye tuvuga ati mwe mukiko mukora iki, urumva ko gica kiba ikibazo. Mugabo turiko turitunganya neza mu byo dushoboye, tugira tuti erega nimuzane uburyo nese mwe mwageze umurwa mukuru wa politiki. Umurwa mukuru ni ukuvuga ni ahantu hubakitse neza. Hanyuma ati mu minsi yo wati umurwa mukuru wa politiki uzava utwirukana, oya, saho yamara muzi nyene integuro zo ku rwego rwo hejuru. Integuro zo ku rwego rwo hejuru ni uko ata muntu n'umwe yobura ahaba kandi heza, kandi bariko barabitunganya neza. Nta n'umwe azobura ahaba kandi heza, bariko barabitegura. Rero mureme abadashoboye kwiyubakira, bahejeje gushiraho ntuzeye ubuhane muyizi. Ubuhage nta kindi jejwe kubaka amazu ya leta, amazu y'uburaro, aho umwenegihugu yagira ati akira rero uzoca uzurariha buke buke, hanyuma inzu iheze ikwegukire ku mafaranga make kandi inzu nziza. Bariko barabitunganya neza, ntimugire ubwoba, nta n'umwe atazoba abayeho neza mu gisagara, kiretse uzoba agomba kuyifata nabi. N'ahandi je ndaremye, ndazi ko inyuma y'imyaka 5, inyuma y'imyaka 10. Umuntu azoba yarazibiye amaso ntabone nko mu gisagara ca Gitega, ndibaza ko agarutse azoca azohava azimira. Tukaba tubanza kumutembereza, tukaba tumutayo, tukaraba ingene asubira kumenya iyo ateraje. Urumva rero imbere ni heza, umugabo kugira ngo habe heza vyose bituvako. Na twebwe tubwirizwa kugira ico duterereye, tubwirizwa kugira ico duterereye kandi tukavyumva neza, tukabinezerererwa, hanyuma ari ivyo dukora tukabikora tunezerewe. Aho umuntu wese icyo ategerezwa gukora akagikora, kugira ngo turabe yuko twoshika ku iterambere rirama. Rero mwumve yuko atari iwacu iwanyu gusa, twese turi kumwe. Ari ufise ikibazo azoheza agishikirize, hanyuma tuganire turabe ingene cotorerwa umuti. Nuko murakoze. Hariho n'abandi bari basavye nk'uko. Yego, bashyiyeko imisaraba, abafundi baraje bashaka imisaraba, muga ntituzi aho hagera hangana gute. Hari harenze izo 6 metero muriko muravuga. Hari ahantu hari kiosque hariya aha imbere ya sekade, uravye par rapport y'ibarabara, jewe mbona umengo harakwiye, harakwiye. Jewe rero nshaka gusaba, uwo mugambi ntawe wozibira, mugabo baze bafundi batwereke neza aho tugarukiza kugira ngo ntitwaringe. Ikindi kibazo nshaka gushikiriza ni uwo mwanya mwaduhaye. Ubona ino période ni période y'imvura, hariho bamwe basanze imisaraba, hari inzu zizobomoka, urumva bazishabura aho baba barakika umusaya. Twasaba rero kuri période yoba prolongée gato, akazuba kakaka, kugira ngo abo bantu bagize ibibazo baciye mu mazu, iyo misaraba iri mu mazu yabo, baronke ingene iyi mvura irengana gatoya, hama tuje ku mugambi w'iterambere uzoba ugezweho, tugire amahoro. Harya nibaza ko akanuma atahazi nene. Muzi yuko hari espace public, ibisanzwe byose birajanirana harya, nta ntuze, nta parcelle ihari, ni espace public. Ndetse hariya hirya, chef de quartier arabizi, hariho ahantu turiko tugomba yuko nibarabara rizoza kandi rizoserukira hariya nyene. Hariho ahantu burya hariya hirya bataronka ahantu baca. Urumva na espace public rero nayo nyene ibwirizwa kubahirizwa. Nimba ari ahantu hoterwa ibiti kugira ngo igisagara giheme, turonke aho dutera ibiti. Muga duciye tureka akantu kose ndagakeneye, shiramwaka shiramwaka, bicaye urudubi. Urumva na espace public rero tubwirizwa kuzihagararira kugira ngo igisagara giheme, niho gisa neza, niho gisa neza. Rero nibaza ko akabe bazorenganya ngo bagire, kiretse dusanze ari ntuzeye ari iwawe muri parcelle iwawe, bakuma bakubarira ati: "Raba nawe nuhanyanyura bagira akantu keza." Mugabo ari muri espace public nuko nyene, nta kundi. Nico gituma duca dusaba nyakubahwa musitanteri nabo bakorana bakarondera. Ubu tugomba yuko buri quartier yironkera nk'isoko, kugira ngo burya hari abantu benshi bakeneye kwisumamwo mu bintu vyo kudandaza, barongera ahantu henshi bashobora kuronka aho bakorera urudandazwa. Ni navyo ndetse biteza imbere igisagara, nivyo biteza imbere igisagara. Rero ariko aravyitegurira. Ibijanye nabo bazobomora inzu zo kubamwo, nibaza ko atari benshi kweri. Nibaza ko atari benshi. Ahari naho umugwi ubijejwe uzoraba. Ntidukeneye ko umuntu aca yomoka kameme, oya. Nimba ari inzu yo kubamwo, basha nawe aca agira ati: "Bomora wenyene ntuzeye umuvu uca ugutwara." Oya, aho ntitwaba turi muri ya leta mvyeyi. Ni ukuvuga ko tuzoraba, umuntu akagira ati: "Banza utunganye ibi navyo uzoba uritonda buke buke." Nico gituma nabariye nti tuzogikorana twese turi kumwe, hanyuma barya bahinga bazoheza baze rero bagire bati: "Wewe kura kwaka igeze inyuma gushika ngaha." Harya ntibahejeje gusa, ni ikimenyetso cyo kugira ati: "Yamare muragabe, hari ikintu muragabe." Hanyuma bazoca baza rero ati: "Wewe ukurako nimba ari imetero, nimba ari 2." Bazoca baza kugira ngo tuyifashanye. Yego. Ryaye ijya konteneri nije nayishizeho, administration yaranyandikiye ngo nimpave, hanyuma rero ndapava, kandi napavye ndi jenyene. Hanyuma abo hirya y'iwanje mu bisanzwe barangwanije, ahubwo naranditse n'ikete muga sinishuwe. Ahubwo nashaka ko mwafashe iyi nzira, mumfashe muhace. Murabe aho hantu ukuntu je nagomba gucika niveau igenda itwara amazi ahantu muri bize hirya. Hanyuma rero baca barambuza ati: "Wewe kubona uri uragira ivyo oye," ati: "Nta wabigutumye." Aca avuga hari umuntu akora hajyaye muri cadastre, avuga ngo amategeko uko abivuga, ngo hepfo y'ibarabara ngo ntihaje i caniveau. Uyu uye mu bisanzwe ariko aramvugira, nari namubwiye ati: "Uce uhavugana, sindinda no kuvuga." Mugabo hariho akantu numvise ntoreka kuvuga, kuko jewe ico gihe baza guharura siho nari, naje naratashe kubera je nitahira mw'ijoro, casanga baciye kwa makuru. Ndavuga kubera kuko bavuga ngo baraba ngo 6 mètres, je zirarenga, ni nka 8 canke 9. Hanyuma je rero ibyo mwasabye narabikoze uko nyine muvuga yuko ari muri espace vert. Mu bisanzwe iterambere ntawe ryanka, mugabo iryo terambere mu bisanzwe ibyo mwasabye je narabikoze. Hama mugabo jewe hariho abangwanije, mugabo narasabye ko mwoza kundabira, nta n'umwe yanyishuye. Nico nasaba ko mwohaca mukaraba aho hantu. Je sinzi ko baharuye guhera kuri ako ga caniveau, hari ukuntu amazi ava ruguru mw'ibarabara mu kaburimbi, ngomba guca aka caniveau kugira ngo basi omwe anagabanuke na gatoya, kuko hava amazi menshi cyane ava mu ibarabara, akaza ari menshi, akaza muri clôture, agaca mbomorera na portail, aca mu irembo. Mu bisanzwe ca ndacaka aka caniveau gatoya kugira ngo ayo mazi agabanuke, baca barambuza ko mbandanya iyo caniveau. Rero jewe nasaba ahubwo ko mwofasha kugira ngo nanje barabe ukuntu bongabaniriza amazi ava mu kaburimbi, kuko narabuze uwumfasha, kuko ndi n'umwe nije ndabikora ndi jenyene. Nico nashaka kubasaba, murakoze. Byinshi babivuze, sinorandira, ariko jewe nivugira naje ku izina ry'iwanje. Hariho wakivuze, mugabo ayakantu ndenzako. Jewe mba kwibarabara, nkaba ndi umurimyi, ndi umuntu mutoyi, nkaba mfise umuryango. Ego, sinazi iterambere, ariko na jewe numvise hariho ibitampumuriza. Mwavuze muti ari ama kiosques kwibarabara, abadandaza bazo no kuhava, ati bobo nta ngorane, amasoko arahari, baguma biyongereza, tuzobarangira aho muzokorera. Ni vyiza, ariko jewe ndahaba, nkaba mba mu kantu gato nyene, ntashobora kuronka ingene nosaganyiriza inyuma. Mugabo ndavye na jewe imbere, nkuko twari twaharose tukahubaka, ndabona yuko ntari mw'ibarabara cane. Haba rero umutima wanje utagumye hamwe, kuko numva nufise n'ikiringo mutanze ari ic'ukwezi, ico ku kwezi umuntu afise umuryango, abanyeshuri, biki, biragoye. Nkasaba nti nkuko muriko murabivuga, muravyihweza, murabe natwe tugire turonke amahoro mu mutima no mu muryango. Yego, muzoba mudufashije ko biragoye. Mwavuze muti murashobora kwisigiza inyuma gatoya, jewe kubwa izina ry'iwanje ntaho mvise no kwigiza inyuma. Murazobisubiramwo nkuko muri abavyeyi, murabe ingene mudufata bamwe bamwe, muzohishikira muvyirabire. Murakoze. Nagomba naje kubanza gukenguruka ko mwiyumvire kudukoresha ino nama kugira ngo turabire hamwe ivyo bintu biriko biradushikira ngaha muri quartier, kumbure n'ahandi hatari hake musanzwe mwari muvuye. Sinagomba kugaruka kuri ico co kubomora, ariko nagomba kubasaba, nyakubahwa Buramatari, ko iyo ingingo irinze ifatwa mu bwo buryo, ko yohava ikurikizwa kuri bose, kuko igituma ndabivuze gutyo nuko ego jewe hari ahantu haciye umusaraba ndashobora gusitura, mugabo ugasanga uwundi muntu nawe ntiyasituye, hama bigaca biherera iyo jewe namaze kubikora. Ivyo ndabivuga gute, nyakubahwa Buramatari? Nuko igihe ingingo yo gupava yaza, batuzaniye ivyete ati: "Mufise ikiringo kanaka." Chef de zone aravyibuka, nagiye gufata ideni kugira ngo mpave hajya, ko je singomba kuba intambamye n'umunsi n'umwe kuri guverinoma. Nafashe ideni, kugeza n'uno munsi ntaraheza kwishura kugira ngo ndahapave. None hapavye mubona ari hangahe, nyakubahwa Buramatari? Si henshi. Narabikoze, mugabo usanga ndi jenyene ndashobora gusitura, ugasanga abandi nabo ntibabikoze. Icyo twagomba, nyakubahwa Buramatari, ingingo irinze ifatwa, tugomba yuko twese tuyikurikize ata kaburungu kavuyeko. Sindabitangura ubundi isange ntavyagize. Nuko murakoze. Nkuko mwavuze kuva kera yuko ibarabara ifise plan zaho kungene zari zingana, burya mudufashije nkuko muri inzego mukaraba imetero ziri ruguru kanininya mu gushirako imisaraba, baravye côté y'epfo, mugabo haruguru, espace yo haruguru nta kintu na kimwe bayivuzeko kandi hasa n'ahagutse. Ubwo turavye nka twege dusanze twegereye ibarabara, ego cyo mwadusabye c'amakioske tukagikwirikiza, ariko mukaraba mukatworohereza natwe, mukaraba na espace yo haruguru hakaba imetero mushobora gukurako, hanyuma no hepfo natwe mukadufata nk'uko turi abana bacu. Iyo espace yamye iri iryo barabara ryamye rihari haruguru, iryo barabara ryamyeho, mugasubira mukaryagura, mugabo inzu natwe tukaraba yuko twobandanya tubaho, iterambere rikabandanya. Icyo nico ciyumviro. Ikindi naco nashaka gusaba, nk'umunsi bajya badushiriye imisaraba twese, benshi siho twari, yuko mwoshobora mukaduha umunsi tukaba ariho turi, mukatumenyesha ati quartier Nyabiharage bamwe baza guca imisaraba niho bazoba bari, muzobe muri hafi kugira batwereke za metero, ntagire uwidoga, iterambere turifashanye mu mutekano. Ni ukuvuga yuko bazoza bajya, ndetse ni no mugwi washaka. Twabakuye hehe? Twabakuye muri IGEBU. Twarondeye abo muri IGEBU. IGEBU menga ni babiri, umwe wo muri cadastre na babiri bo muri ntuzeye, bo muri urbanisme, n'umwe wo muri province ajejwe iterambere, n'umwe mbene n'umwe wo muri komine, umu ingénieur. Ni ukuvuga ariko hariho n'uwo muri ntuzeye, muri aménagement du territoire, nawe nyene arimwo. Ni ukuvuga yuko ni umugwi w'abantu ntibahengamye, nta muntu umwe bazi, nta n'umwe bazogira gute. Ni ukuvuga yuko barya nibo bazodufasha gushira mu ngiro ico uwo mugambi. Nta n'umwe bazogirira akamwana wa mama, oya. Ni umugwi ukwiye, asha atangorane naco muzoga, ntawe bazogirira akamwana wa mama, ntawe bazorenganya. Ni ukuvuga ni ugukoresha nyene ukuri aho kuri. Hanyuma haruguru ibarabara burya je abo mu ntuze mu magara bane bavuga ngo none ngo ko abakera batatubariye none ngo kugira ntitwirirwe turagwa mu rudubi. None mwe ntimushima basi yuko mwitijije ahantu kandi habatejeje imbere? Banze mushime basi nico. Urumva n'abandi rero abitije ibarabara hazogera igihe barisubize ryose ryose. Ni ukuvuga ubu bakiriko bara ikibi ni uko bohitiza gusa batariko barateza imbere umuryango be n'ikomine n'igihugu, aho ni nabi. Mugabo ariko bateza imbere igihugu, bateza imbere umuryango, ni sawa. Hageze igihe cyo gusubiza ibarabara ry'abandi, baca bagira intozeye, baca bagira kuko hariya haruguru nibaza yuko harashika haruguru gatoya. Ntitwashoboye kuronka ntuzeye plan nyene nziza ishobora kubandanya no gushika Isonga. Urumva rero bizotunganywa neza nabo nyene n'uto babomoye ubu nyene ni ngombwa. None ko mbona ubu unye babahinga batwigira ingene igisagara kimeze, mu minsi mike barabiheza, barabisohora. Aha n'ubu nibi turiko turivugisha, iyo igisagara kije ntiyabura ibintu bibomoka, ibyo murabizi. Igisagara kije ntiyabura ibintu bibomoka. Nk'ubu uzosanga dukeneye ahantu hazoca ibarabara ry'intuzeye, ry'amatereni, akarorero. Igisagara ciyemera ntikiba kirimo amatereni. Uzosanga hari aho tuzokenera, niwe wibaza ko atari amazu azobomoka, azobomoka. Urumva igisagara kiriko kirubakwa, ucubaka bushasha muga hariho amazu, hari ibintu bibwirizwa kuhava kugira ngo ibintu bigere neza. Ibyo byose ni ukuvyitegurira. Muga turizeye yuko ata bintu byinshi bizobomoka. Turizeye yuko abariko barabikora bariko barabikora bakoresheje ubuhinga kandi n'ibisanzwe bihari kugira ngo ntihagire ikizopfa cane. None rero nyakubahwa, nta n'umwe azosigara inyuma, nta n'umwe azosigara inyuma, kuko ubu si vya bindi twaba tuvuga tuti nimubikore, tukaba tureka. Bamwe bakabikora, abandi ntibabikore. Uwutazobikora, hazogera igihe tugira tuti: "Nimba vyakunaniye, tuzoza, hanyuma turondere abantu babomora, ce tubwire fagitire, duce tuguhereza ucuriha." Ubu ntavyo kugira inuze, no kuvuga hageze nyene hazoba hageze. Hageze hazoba hageze. Nico gituma yagize nti uwo vyokundira yoca bikora mu maguru masha kugira ngo ntivyirirwe biragorana, kuko ari ingingo nziza kandi y'iterambere ry'igihugu, iterambere rya bose, nta n'umwe ashobora kuyikuramwo. N'ivyo vy'ama pavés, burya navyo nyene twamye tubivugana. Hariho abikuyeyo, ugasanga bashizeho ibibuye, baciye bareka ibi vyatsi vyakuze, umenga ni mw'ishamba. Ivyo vyose navyo nyene bibwirizwa kuhava mu gisagara. Mu bisanzwe nta kajagari kohaba, kandi igisagara c'abantu biyemera twarose, kandi muzi yuko twakirose bigoranye gose. Ntavyo muzi mwese ingene vyagenze. Hariho atibuka yuko kugira ngo umurwa mukuru wa politiki ugaruke Igitega, vyaciye kure cane. Urumva rero ni twebwe tuhaba tubwirizwa kubanza kwerekana yuko tunezerewe mu gushira mu ngiro ivyo dusabwa, kandi ndetse vyubahirije amategeko. Rero twese tuzobikora kandi tuzobikora neza. Ibijanye no kuza kuraba haryanye, nta kibazo. Mugani vyayo navuga, urumva hariho ibijanye n'ama parcelles, hari ibijanye n'ibibanza rusange, espace public. Espace public bagomba kuhatunganya akantu, nimba ari ahantu baruhukira, baragategura neza, kakaba ari akantu gafinyoye neza. Nimba ari ahantu abantu baruhukira, barashobora kubitunganya. Mugabo ivyo bitunganywa n'abajejwe intwaro be n'abajejwe ubuhinga, kugira bareke ako kantu abantu boruhukiramwo koba kameze gute. Mu gihe rero babona yuko hari igihe hakenewe akantu abantu baruhukiramwo, baca bagira ati: "Eh, wa wundi yahora naze." Nta wundi, urumva nta wundi bohashira kamene, nta wundi bohashira. Baca bagira ati: "Eh, naze tumwereke ingene agatunganya neza, hanyuma abantu baze baruhukira, nimba ari agafana bagasoma, nimba bagira iki." Mugabo mu gihe cyo kuvyubahiriza, urumva ntawe usigara inyuma. Nawe wibaza nka harya hahora parking y'i Bujumbura, uharura imetero 6, ubona vyoca bigenda gute? Muga harya naho nyene urabona ko hari ibintu bitegerezwa guhinduka mu gisagara, umugwa mukuru wa politiki. Harya hari ibintu bitegerezwa guhinduka, harya hari ibintu bitegerezwa kuhava kugira ngo hagire ishusho nziza. Harya si mwenye no hagati mu gisagara, harya hose, harya hose, harya hose. Mugabo gusa nuko hariho ibice bimwe bimwe vyihuta cane, bivanye n'intunganyo y'ibikorwa vy'iterambere rusange. Rero ni ukuri muvyumve, nibaza yuko ata n'umwe yogira umutima ubabaye. Ico nico twanka twebwe ngaha mu ntara ya Gitega. Tugomba yuko ivyo dukora vyose tubikore dufise umutima ugororotse, aho niho duheza tukanezerwa. Tubikore tubishima, tubinezererewe, ata mutima uriko urakubita yamara jewe ndarenganijwe, oya. Muga twumve yuko ari ku neza yacu. Ni naco gituma twagize tuti: "Reka dufate akanya tubanze tugende kuganira." Hari naho usanga hariho umuntu umutima ubu atakiryama, umutima wavyimbye: "Mbega ibi bintu ya leta mvyeyi ni ibi?" Erega hariho n'abantu baca batangura kuvuga gutyo nyene: "Mbega ya leta mvyeyi ni ibi?" Niyo leta mvyeyi nyene yubahiriza bose kugira ngo twese dutere imbere, ivy'igihugu tubisabikanye, niho biheza bikagenda neza. Rero by'ukuri mureme, turi kumwe, ibikorwa ni vya twese, tuzobikorana. Hanyuma umwe wese yitegure mu mutima, yitegure no mu buryo. Hariho abo usanga ata bintu byinshi bizobasaba. Ntuze ni kajya kababa gusa nabonye bashize kwintuza kajya, nako ni umusogonda umwe, nta nico kakwinjiriza, nta ngorane. Urumva hariho abo usanga ata ngorane bigize, ntuze akantu k'umusogonda umwe. Urumva tugaca tubikora nk'uko abivuze, tugaca tubikora atari avuyemwo. Ni naho biryoha, ni naho biha n'integerega abajejwe intwaro. Burya iyo abenegihugu bagamburukiye abajejwe intwaro, baca bagira ingoga, bagaca baronka n'akanya ko kwiyumvira n'ibindi birengeje biza biteza imbere abenegihugu. Rero reka tubakengurukire by'ukuri. Je ndabakengurukiye ko ndabona yuko twese twumva ko ari ikintu gikenewe, twoheza tugakora mu mwanya muto bishobotse, kugira ngo ibintu bigere neza. Ndabakengurukiye rero, usubije n'akanya nyakubahwa musitanteri. Imana ibahezagire. Turasubiye kubakengurukira, dukenguruka ingene mwafashe kano kanya kugira ngo muze kudufasha gusigurira bene gihugu bamwe ngaha muri komine ya Gitega, muri ino quartier, ingene twoshira mu ngiro uno mugambi wo kwisuganya kugira ngo tugire inyubako zikurikije amategeko mu ntumbero yo gutsimbataza umugwa mukuru wa capitale politique. N'abenegihugu turabakengurukiye ku ntererano mwatanze, cane cane bwa mutima wo kwakira wagutse, gutahura. Je naneze numvise ko benshi baje bavuga bahurije ko ari umugambi mwiza w'iterambere. Ibyo mwasabye twabyumvise kugira ngo mushirwa mu ngiro ry'uwo mugambi kugira ngo bizokorohe nk'uko twari twabibamenyesheje. Tuzobikorana, si ibyo tubatanye mwenyine canke tutanye urya mugwi uzoze udusange kumbure hoba hojamwo no gutumvikana. Vyose bikurikirana hagufi, hama uzogira ikibazo abona ashobora kuba afise, yoshobora kutwitura tukakimufashamwo, araza twegere kugira ngo turabe ingene tubitorera inyishu. Umugambi wo mwumvise ko udasubira inyuma, kandi ikiringo dufise ni cya kiringo c'ukwezi kugira ngo ushobore kuba wagiye mu ngiro byose, ariko tuzobikorera hamwe kandi mu mutekano no mu mwumvikano ntangere. Murakoze. Muga rero two kwibutsa abari hano ko twimirije n'urubanza rw'igihugu, itariki 1 y'ukwa gatanu, kandi umenga tuzokwakira umushitsi w'iteka. Nico gituma abari hano urubanza muraruzi, mugere mwitegure, muze mugwitabe kandi mugwitabe kare kumwe mwama mugwitaba, ahubwo tuze turenze ko, kuko uwo mushitsi w'iteka rizoba ari rya mbere yitavye urubanza nk'urwo ngaha ku mugwa mukuru wa capitale politique. Yego, hanyuma n'ica corona nico kwamiza ko misi yose, tunashimira abaduteguriye kino kibanza. Twabonye yuko bateguye ibikoresho byo kugira isuku, gukaraba misi yose. Murazi ko ico kiza cyamaze kutwinjirana, nico gituma rero dusabwa gukurikiza ajya amabwirizwa y'isuku kugira ngo turabe yuko twokwikingira ico kiza ruhonyanganda ca corona.